nan mwomwohdiso en Owa. Nopempe 25 en pahr 111 me samwalahro. Aio, nan kahngen kaudok, koasoi padahk kan, I patohwan oarpedi ehu kaweid me sang kaunen peinakapw en Ononlap, Ketparon Santos. E patohwante mahsanih, ia wahn pwihn wet? Mie? Ia wahn uhkin pwon? Erein sounpar 111 me kitail ketin katakataman. Kaudok en sil kan kin pweida, kin mie tohn, kowa kin riemen. Ia duwen parau? Wahn pwihn wet, I pahn patohwan sapengki Ketparono me iei e pweida. Iei wahn pwihn wet pwehn kaminiminihpene. Eden sapwellimatail mwomwohdiso en Prohs ansou wet, dahme adaneki minimin en mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei. Iei wahn pwihn wet. Sounkaneked en pwihn en apwahpwalih pil sakarkihda ie weliandi President en Luke koaros oh patohwan, sohte me kak kasarawihong elder, sounkowa, sounpadahk, wahnpoaron, ma e sohte pahn towe pwihn wet. Peidek keieu de kalelapak keieu sang kamidi en kaminimin. Komw iang sih? Ma soh, a komw pahn pwurala. Eri pil mwahu ong kumwail senior kan, kumwail en mwahngih me ieremen ketikihdo sapwellimamwail pekipek en candidate, kumwail anahne en mwahngiada mahs ma sapwellimamwail candidate kan iangalahr towe pwihn wet. Pwe ma soh, a iei emen met me pahn kakehlaka kosonned. Maing ko, sapwellimatail wasahn kaweid me sansal. Karasaras ehu me Kaun Sises ketin doadoahk. Kumwail mwahngih, Kauno kin ketin doadoahngki karasaras pwe en kak sansalamwahu ong irail sapwellimomwi kan oh irail me idawehn oh rongorong. Karasaras riau, karasaras pwoatet, e pid duwen lih me ehu nah silper mwohni de mwohni pwupwula. Duwehte nan oaralap wet, Luk 15, iretikitik 4 lel 7, e pil duwehte karasaras en ohl me pil naineki sihpw duwehte duwen. Emen ahpw salongan. E sou pahn pwilikihdi duwehte duwen nan kehl oh patohla oh raparapahki, e lao patohwan diarada. A iei me pil duwehte peinakapwo de liho. Ehu eh tungoal mwohni silper pwupwula nan eh tungoal ihmw, dahme patohwan wia? E isikada lamp de kandel oh rapahki. Kokohp. Lao e diarada. E sou pahn perenda. A iei me sapwellimatail oaralap mahsanih, nanleng kin perenda ni koluhlahn emen kitail souleng de kitail aramas. Dene I pahn patohwan luk, kumwail ketin kupwure. I men patohwan sairete sapwellimatail wasahn kaweid. Pwe ma pahpahn pwihn kan kupwurehda me I pahn luk, de ihs me pahn luk, a mwein re kak doadoahngki nan Madiu, rongamwahu en Madiu 11:28 lel 30. Me mahsanih, kumwail kohdo rehi. Kumwail kohdo rehi. Sapwellimen Kauno mahsen, Koht mahsen me kesempwal. Ahpw ehu nan sapwellime mahsen me ekeiu kin ketin kupwurperenki oh kin doadoahngki ansou koaros, come. Kohdo. Come de kohdo. E pil wia wehwe karonge, mwadang. Solahr ansou. Kitail sohte kak en awiawih nohpempen pahr kohkohdo. Pwe pein komwi oh ngehi, oh sapwellimatail me pwulopwul kan, seri kan, kaidehn ohl laud de lih laud me mehmehla rahn pwukat. Serien nan kapehd pil kepin salehda. Ansou mwahu ong kumwail sapwellimatail seri kan, at tungoal seri kan. Kumwail akan me saik pedolong pwihn wet, kumwail pedolong pwihn wet me mwahu. Pwe kitail pahn wia katakataman, katakataman. Erein sounpar 111. Pwe ma pwihn suwed ieu met, a mwein akdoro kesikdier. Peduweli midion ra kesikdier. Kamehlele me pwihn mwahu ieu met. Kumwail kangoangehki sapwellimamwail me pwulopwul kan. Rahn teio mie pokon en me pwulopwul wiawi nan mwomwohdiso en Sapwalap, MMCM koaros patopene. Pein ngehi patohwan luke sounpadahk Nicholas Kingston, pwe e wia weliepen pwihn pwulopwul nan pwihn apwahpwal. En patohdo pwe en kak witness ma e pweida de soh. Pein ih patohdahdo oh kaping. Oh nan pwihn wet, I tungoalenki kaping oh I padahkihong wahnpoaron Nelson Peleman me pwulopwul en wapa me keieu tohto. A pein ngehi kamehlele me ekei irail saikinte towehla pwihn. Oh pein ngehi peki reh, komw ahpw kadeirail kihdo rahnwet pwe ren kak iang pedolong. Sohte patohwan ma kapwaiada ei tungoal pekipek reh, Kauno kelehpw mwahu. Ahpw pahn sansal. Maing ko, nan Ecclesiastes 3:1, dahme mahsanih? Mehkoaros me kin wiawi, e kin koasoandi sang rehn Kauno. Ele sohte pahn pedolong rahnwet, pwehki dah? E saikinte koasoandi. A ma mie me pil pahn pedolong, a iei ei tungoal kaping ong Kauno. A ma sohte, a iei pil tungoal kapakap. Pwe irail en kak marainkihda. Kepin takai, maing ko, takai sehse mehkot. Kilel sansal nan imwen wini, pohn ial akan duwen mwosomwosodla pohsuwed, sohte kak keiong pen aramas. A ih mwo me mehn Pohnpei patohwan kepin takai. E kin wia mehkot kapahd ong ie, I kin padahkihong Lise. Ansou me se kin patohda nan sarawi en soutik ni esil kan, limwahn ial akan, maing ko, kainene tehnpas sarawi en mwomwohdiso en Pros, ice chest kan, cooler kan. Oh me pokon irail ako. Ansou me se lel ni imw sarawi, ekei pak kin mehte riau. Keptakai. Keptakai. Kauno ketin luke komwi rahnwet. Wenihmw en komour pahn ritda. Oh I peki wahnpoaron Nolan oh iengomwi kan, kumwail patohwei pakair pwe ren kak rong. Patohwan wai kamp, C stands for children. O stands for all ages. M stands for middle ages. The last letter stands for every one of you. Everyone. Kumwail patohda mwowe. Ansou mwahu. I men patohwan peki pahn kupwur koaros, kitail kupwur kalahngan ketido. Oh koul nan koul nempe 129. Oh pahn pwihn kan kumwail pakairwei liki. Pwulopwul kan me patopato liki en kak rong oh pilada. mahsen en peneu de kaweid, oh me pahn pahki, de ih me chairman en committee en MMC.